Germany BFU report inaula kunena kuti ndege imeneyi imenda modabwisa and even mapu analijambulira. Inu ndege yonyamula vice president inachoka bwanji balada ndikumayenda 360 degrees and zigizag. Amene akuchita claim kuti inali ngozi ndamala Congress party koma munthu wa nzeru zake okuti mahewu amagula yekha akudziwa kuti that was an assassination plot. Chilungamo chimadziwika ndi mafakti osati assumption. Zimene tinaona pa 10 June 2024 ndi mafakti. Ndege kugwa mamawa boma kumangoyang'anira mpaka 11 koloko usiku. Anthu akufuna kwabwino kupita kuchikangawa kuti akasaki anabwezedwa. Saulos Chilima anagona ntchire 24 hours. Ame General ndi president amatuza mauthenga bodza. Those were facts. Chifukwa dziko lonse limamva ndi kuchitira umboni. And moreover, asilikali analephera kusaka ndege kuchikangawa. Amatuza kuti ndikokhwitima matochi ngakhale majuzi analibe. And today they are blaming the system. Samakoza ndege this and that. What about searching operation? Zinatenga nthawi yayitali chifukwa chani? Chopoteka kwambiri ankatuza kuti nkokhwitima. Koma ndege inapezeka few meters away ndi sewa imwani. Pamene kuyankhula chonchi akongeresa kuti kwani. But these were facts zimene aliyense anaona pa 10 June 2024. Saulos Chilima anaphedwa ngati galu and there is no doubt about that. Tikudabwa na nyamata ng'ona akuti ayi mukutipisira mbiri iwe bakili News TV ndi wabodza bodza lamako. Pa 10 June ndege idagwa Amalawi anali chidwi. Ndege inagwa 10 koloko koma president anali chete anatukira 11 koloko usiku ndikumadziwisa dziko kuti ndege yako. Pamenepo Saulos Chilima ndi anzake aphedwa kale. Ifeyo tinachenjeza Amalawi ngakhale message yathu Chilima anayona alimo. That was on 4 June 2024. Dziko muno munabwera zigawenga za ku Israel. Pamene tinanena nkhani imeneyi ena amesatha bwana. A week later ndege inagwa. BFU report inatiuza momveka bwino kuti ndege imeneyi inachoka balada imenda zigizagi 360 degrees muchikangawa. So it is not a secret kuti Saulos Chilima anachita kuphedwa. Akongeresi musadandaule mbiri yoyipa chifukwa kuyambira kale mbiri yanu ndonyasa. Mwakhala mukunama 2019 up to 2020 kuti ayi a professor amapha malubino. Ngakhale chimwendo Moses Kunkuyu amanena pa podium even chakwera kuti president Professor Peter Mutharika amapha malubino. Kodi anabwesa umboni? That is no. Koma ife lero tibwesa umboni. Saulos Chilima anachita kuphedwa. You can see kuna kuti pa 10 June ma statement ambiri mbiri, ma press briefing ambiri mbiri. Koma lero akutuza kuti zimene amayankhula zinali zabodza. That is an evidence kuti munthu ameneyu anachita kuphedwa. 1986 ndege itagwa ku South Africa zinatenga 9 hours kuti atsamunda adziwise Mozambique. Mwayi wake 10 of the passengers anapulumuka ndipo amaona zonse zimene zimachitika. Mwachitsanzo pamalo ngozi panabwera asilikali achizungu amene amuzungulira Samora komanso anatenga briefcase yake. Mapeto ake atamaliza kumupha anatusa ripoti ndikumatiuza kuti inali ngozi. Same applies ndi Dr. Saulos Chilima. Kodi zinatenga nthawi yayitali bwanji kuti ambe kusaka ndege? Anyway, tithokoze kuti inquiry ikuvumbulutsa mabodza amene timauzidwa ndi MCP pa 10 June. Mboni 150 zikuyenera kupita ku inquiry. Panopa less than 30 ndi amene akaonekera. Pakusala 120. Inu kuwauza anthu kuti asasake ndege was a crime. Kodi anthu amenewa amaopa chani kuti anthu asakalowe mukhalango? Amaopa chani amalawi Congress? What was happening kuchikangawa kuti mpaka azikapeza anthu pa 10 June? What was happening there? 1983 agadama ndazawo anaphedwa nda polisi
Ripoti imatuza moveka bwino kuti agada mandazi awo anaphedwa ndi polisi. Kamuzu Banda anagwisa ntchito polisi ndi Malawi Pioneer kupha anthu amenewo. Zimene tikumva ku inquiry panopa tinayenera kuzimva pa 10 June. Koma munthawi imeneyo ndege yasowa mamawa adabisa. Anthu mumabenekera kuti ndege yasowa. Ndikumamva kudzera ku Bakili News TV kuti ndege yasowa. Koma boma lonse as a system inakhaje. From there anatumiza asilikali 8 kupita kuchikangawa. Amakapanga chani? Asilikali 8 akapita kwasaka ndege. Asilikali amene wa 8 amene anatumizidwa thuko kwa masana amakapanga chani kuchikangawa. 6 o'clock madzulo mukawerengesa kuchokera 10 kwa mamawa kudzafika 6 o'clock madzulo. That is almost 8 hours. 6 o'clock madzulo anayamba searching operation. Ndege yagwa 10 kwa mamawa, boma likuyamba searching operation 6 o'clock madzulo. Now Amalawi adziwa kuti ndege yagwa. Saulos Chilima wasowa anadzipereka kupita kuchikangawa kuti akasake ndege. 9 o'clock akuti ayi basi nyamukani nonse muzipita tisaka mawa. Chilima anagona ntchire 24 hours. Ndefunso nkumati koda Congress amabweza anthu kuti asawe nkhalango chifukwa chani? Chifukwa tikayang'ana malo amene panapezeka ndege zina zosavuta, anthu amene aja akanalowa nkhalango menemo akanampeza Chilima. Pamene panakwera ndege was just few meters away Musewe Mwani. Kusweza kuti Amalawi okhudzidwa akanalowa nkhalango menemo akanampeza Chilima. Ndichifukwa boma anachita off searching operation. Dabwera ni muzipita tisaka mawa. Anthu aja kupita ku nyumba president anabwera 11 kwa usiku ndikumana kuti ayi sitinaimise tikupitirizabe searching operation. That was a plan. Amalawi muzikula. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. So the point here inayona kuti anthu awawa anapanga plan yabwino bwino. That's why you can see kuti pa searching operation panali ma delays awo ndiawo. They were killing the guy. Awasaka kusise here. Whatever you can say, whatever narrative you can do, if you kutsatira zimene machita pa 10 June 2024 munapha Saulos Chilima. Amalawi Defense Force tiwamvetsetsa. Amalawi Defense Force tiwamvetsetsa pa zimene akuchita because they are protecting their image. Zimene zinachitika pa 10 June 2024 ndizochititsa manyazi ku Malawi Army. Inu zona asilikali onse dziko muno angalephere kusaka ndege malo amene apezeka poyeraera, and the soldiers were saying ndiko khwitima. So zimene kwankhuwa kuikwale they are protecting their image. That's why you can see kuna kuti iwowo akukamba kwambiri za system fair. Akuna kuti ndege imeneyi inayowonongeka this and that. Za searching operation isakunena kwambiri chifukwa kudziwa kuti nkhani yagona pamenepo pa searching operation. Ndege yagwa is fine. Mukunena kuti ndege inayowonongeka, ndege inalibe chakuti, that is okay. Ndege yagwa munachitapo chani? Inagwa 10 kwa mamawa. Iniyo ndikungokhala mukudziwa kuti ndege yagwa. Ndikuamba kusala 6 koloko kenaka ndikuyimisa 9 koloko. Ndikumati namisa kuti ayi tikusaka 11 koloko. 11 koloko ya usiku amene amasaka ndizigawenga za Malawi Congress Party amamalizisa kupha anthu. That's what we can say. Chimene munalesera Amalawi kuti akasake ndege imene ija ndi chani? You wanted to kill chifukwa mumafuna zigawenga zokhazokha za Malawi Congress zilowe muchikangawa zimpeze Chilima ndikumupha bwinobwino. That's what you are trying to do. Ndelero muzikatuza kuti ayi ndege imene iyi inali system fair. Okay, that's fine. Ndege yagwa munachitapo chani? Zona asilikali mena lili dziko muno 8 hours kumadikira kuti munthu afe. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. So mukangana bwino zimene zinachitika pa tsiku limeneli zinachotsa mbiri yabwino ya Malawi Defense Force. Zimene akuchita kuinquiry kuja they are trying to sharpen their image. Koma sizitheka atu ya atiuze
ndege yagwa 10 koloko akuti amadikira ripoti amadikira kuti iwowo ndege ndi yawo akuzoti asowa ndikumadikira ripoti amadikira ripoti kuchokera kuti chifukwa ndege ndi ya defense force, and they were waiting akuti ayi to start the searching operation we were waiting for a report from whom? So ife santhopusa ya ife sitimamwa mahewu awere timaganiza kwambiri. Whatever you can say, Amalawi, we are following the facts zimene tinaona zikuchitika pa 10 June 2024. Akuluakulu, history is the best teacher.